What are we gonna cut out? What do you mean that was your ball? Di tazwara yella wawal. Awal yella akked Yillu. Awal yella d Illu. Di tazwara yella akked Yillu. Kullec yettwaxleq-d yis. Deg wayen merra yettwaxelqen, ulac ayen ur d-nekki ara sɣur-s. Deg-s i tella tudert. Tudert-agi tella d tafat i yimdanen. Tafat tettfeǧǧiǧ di ṭṭlam, meɛna ṭṭlam ur t-iqbil ara. Awal yuɣal d lǧetta, yusa-d gar-aneɣ. Illu yusa-d gar-aneɣ di ṣṣifa n umdan, i wakken ad immet ɣef ddemma n yimdanen merra. D wagi i d anamek n tidet n umulli.